Hnoi haih zuov yietv taux mbuo nyei guanh nyei maiv. Yie zungv zuov yietv taux fin-saeng Gaeqv Fuqv taux wuonh bun fin-saeng mbuo nyei guanh. Laengz zingh yaac Ziouv nyei en ziouc goux dorh jienv mbuo, muonz se benx longx haic nyei qangx mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv. Tov zuov yietv taux yietc zungv mienh muoz-doic dongh yiem norm-norm dorngx, mbuo liouh jienv hnyouv sienx muangx jienv dienx taaih ih muonz. Laengz zingh haic Ziouv nyei en jiex daaih mbuo yiem wuov norm leiz-baaix mbuo duqv buangh doic, mbuo duqv hiuv deix taux dongh yiem jiex daaih yiem yie mbuo nyei baav bung maengx duqv buangh zuqc nyei sic, mbuo yaac aengx duqv buangh wuov wuonh zou fin-saeng mbuo i hmuangv duqv gorngv deix taux dongh ninh mbuo nyei nza'hmien buangh nyei sic, mbuo duqv hiuv. Laengz zingh Ziouv ih hitv norm mbuo bieqc siang-hlaax yie mbuo nyei hoqc daauh naaiv norm siang-hlaax se gorngv taux Ziouv zoux yie ndau kaux nyei dorngx. Laengz zingh haic Ziouv. Ih hitv norm ziangh hoc nor bun qangx mbuo zorqv yietv taux mienh muoz aengx mbuox deix jiex daaih yietc norm leiz-baaix mbuo zoux deix haaix nyungc oc. Jiez gorn nor, jiu ziangh hoc bun Gaeqv Fuqv fin-saeng oc, mbuox deix yie mbuo yietc norm leiz-baaix jiex daaih. Laengz zingh oc, laengz zingh camv. Yietc norm jiex, yietc norm leiz-baaix jiex daaih naaiv za'gengh haiz hnyouv mbokv mbokv nyei, weic zuqc yiem zingh maix ndau wuov ninh wuom yiemc oc, wuom yiemc yie mbuo nyei dienx taaih, yaac yiemc yie mbuo nyei mungv. Yie mbuo zingh maix nyei mungv naaic yiemc maiv lamh nzengc. Yiem gu'nyuoz domh mungv nor yiemc nzengc maiv lamh nzengc. Liuz naaiv aengx cuotv ga'nyiec deix mungv nor se mv zuqc yiemc. Nyei biauv nor se yiem cuotv deix ga'nyiec deix mungv se wuom yiemc mv nangc taux, mv yiemc nitv wuov ndaaih-hlen. Yiem wuov biauv, yiem wuov nitv ndaaih-hlen nor wuom yiemc nzengc. Yie mbuo nyei dienx taaih yiem ndau ndaaih-hlen fatv nyei, wuom yiemc nzengc. Yietc nyungc haiz buatc yaauc nyei oc. Mv tov mv buatc jiex wuom ndongc naaiv camv daaih taux mbuo nyei zoux gong dorngx mv nzunc aqv. Wuom camv daaih taux mbuo zoux gong dorngx a'hneiv nyei nqa'haav fangx nyei, a'hneiv nyei ninh qaqv nqa'haav fangx. Fai yie norm qangx naaic gengh se gorngv mbuo haiz, se gorngv mbuo ganh oix longc wuom ndongc naaiv camv daaih taux mbuo nyei dorngx nor, yiemc jienv nor za'gengh maiv qaqv zoux duqv nyei. Norm ziangh hoc daaih taux naaiv haiz, o, haiz longx hnyouv, haiz yietc nyungc haiz longx hnyouv nyei, mv baac haiz kouv nyei oc. Liuz nor aengx jiex daaih a'hnoi ih hnoi naaiv, yie mbuo nunc qaqv nzaaux yie mbuo dienx taaih biauv weic zuqc ndau leiz-baaix hnoi nqa'haav aqc nor ninh hapv jienv njiec. Naaiv taux leiz-baaix yietv wuov ndorm nor ninh hapv aav lamh nzengc aqv. Mv baac yie mbuo biauv nor se, yie mbuo dienx taaih nor se nqaai nor yie mbuo yietc zungv gong-mienh mingh caux jienv nzaaux, ih hnoi se daaih nzaaux ziangx. Yiem deix duqv lunh zuonv nyei dorngx nor se mv ndongc haaix kouv, mv baac weic hnangv mbu'ndongx deix dorngx, yiem norm mungv ndo deix deix dorngx nor za'gengh wuom yiemc wetv, yiemc taux nqorngv nqorngv mingh, yiemc buangv nqorngv mingh. Ga'ndiev nzangc biauv naaic zungv mangc mv buatc nyei. Ninh mbuo ga'naaiv waaic camv gorx, ih zanc yie mbuo bun jaa naaic bun cie yiem ndau laangz horngc saau jienv tengx mienh bienh ga'naaiv guaax, bienh bieqc ga'naaiv huv, ninh mbuo haiz sou la'haaix dangx ga'naaiv huv, ga'naaiv zuqc wuom yiemc mbuo houc la'haaix yiemc ninh mbuo ninh longc duqv weic zuqc ninh mbuo baamh ndorngh camv gorx, wuom baamh ndorngh camv gorx yiemc buangv nzengc. Liuz naaiv yie mbuo longc i hnoi guaaih yie mbuo wuom baamh ndorngh cuotv, ih zanc corc dapv jienv mbuoqc ndui-ndui nyei don jienv ndau ga'hlen maiv, mv gaengh maaih haaix dauh daaih zipv dorn deix mienh wuov wuom baamh ndorngh mingh guangc nyei. Kouv nyei, mv baac haiz yietc nyungc longx nyei. Ceix laengz zingh oc. Aav dangh maaih ziangh hoc nor bungx cuotv deix wuov fangx naanh bun mbuo mangc, se yie mbuo dienx taaih nyei wuov wuom yiemc nyei ziangh hoc nzueic gorx lorqc, nzueic gorx yaac laengz zingh oc. Laengz zingh fin-saeng duqv mbuox mbuo duqv hiuv jiex daaih mbuo buatc yiem Janx-Taiv nor maaih wuom imx jienv. Laengz zingh fin-saeng duqv mbuox. Taux naaiv nor ih muonz mbuo tov Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo nyei ih muonz nyei leiz-baaix nor tov wuov Ziouv Sơn fin-saeng tengx mbuo daux gaux jiez gorn oc. Ok, hnangv naaic mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ceng haic lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh haic Ziouv nyei en meih dorh ziouc goux jienv yie mbuo nyei guanh duqv maaih maengc ziangh maaih qiex tauv taux ih muonz daaih. Laengz zingh Ziouv nyei en meih beu ziouc goux jienv yie mbuo, bun yie mbuo maaih baengh orn nyei, wangc siangx nyei. Ih muonz mbuo juangc jienv yiem naaiv dienx taaih, juangc jienv jiu tong doic lo haaix, muangx Ziouv nyei waac lo haaix, yaac tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh caux yie mbuo dongh yiem, orn yie mbuo dongh wuov maaih nzauh nyei jauv, maaih naanc nyei jauv, fai buangh zuqc seix hnyouv sic, tov Ziouv meih ganh caux mbuo dongh yiem. Laengz zingh nyei ih zanc mbuo jiez gorn naaiv norm ziangh hoc, tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh ziouc zoux jienv yie mbuo bun internet nyei jauv fai yie mbuo gorngv nyei waac nyungc-nyungc zoux daaih bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv meih, yie mbuo fungx naaiv norm ziangh hoc bun Ziouv dorh goux yie mbuo. Yie mbuo gapv hnyouv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh fin-saeng. Ih hitv norm ziangh hoc nor mbuo daaux nzuonx mingh mangc deix jiex daaih wuov norm leiz-baaix nor, dongh mienh muoz duqv caux jienv mbuo yiem wuov norm leiz-baaix ninh mbuo yaac bun hnyouv qaqv nyei bun mbuo ih hitv. Tov juix ziangh hoc bun Gorx Sen bun mbuo mangc deix jiex daaih wuov norm leiz-baaix. Aamen. Laengz zingh oc, Lia. Laengz zingh mbuo yietc zungv. Tov wuonh tov fin-saeng aengx tengx diqv dien yie oc. Bungx daaih mbuo mangc gaax, zinh ndaangc norm leiz-baaix mbuo duqv jiex daaih 10 hlaax saeng-yietv 24, 2024 oc. Ndaangc norm leiz-baaix haiz fatv nyei aengx duqv buangh muoz-doic. Mbuo buatc ndaangc norm leiz-baaix mbuo maaih yietc zungv liuz 920 cin mienh duqv buatc yaac caux mangc jiex mbuo nyei gong fai caux mbuo yiem. Liuz nor aengx maaih yietc zungv liuz 260, ninh mbuo bun mba'nziu mbuo fai bun buoz-ndoqv nyeic mbuo, bun hnamv nyei. Maaih 88 dauh ninh mbuo bun mba'nziu longx haic nyei bun mbuo. Liuz aengx maaih 164 dauh bun buoz-ndoqv nyeic mbuo. Maaih biaa dauh hnangv daaih buatc Guei-Zoux fin-saeng mbuo i hmuangv gorngv zuqc deix ndau wuov dongh buangh zuqc ndau wuov naanc zingh nyei jauv, ninh mbuo hnyouv mun fai ninh mbuo wuom-mueic cuotv fai hiuv duqv ninh mbuo hnamv mbuo naaiv yaac longx haic tengx jienv mbuo oc. Liuz maaih buo dauh hnamv mbuo biaa dauh, buo dauh hnangv, hnamv mbuo juqv dauh oc. Ninh mbuo yietc dauh hnamv i dauh mbuo, laengz zingh oc. Liuz nor, mbuo aengx mangc gaax ninh mbuo fungx fienx daaih bun mbuo hnangv haaix nor. Mbuo da'yietv nor mbuo mangc buatc mbuo nyei dienx taaih za'gengh laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo nyei dienx taaih gengh mingh duqv go gau, norm-norm guoqv. Naaiv maaih deix fienx go, go gau mbuo corc mv hiuv duqv yiem haaix norm guoqv daaih. Maaih deix fiev nyungc nzaangc mbuo mv haih doqc. Wuov doqc fin-saeng aqv, mangc gaax haih tengx deix nyei fai? Mv haih oc. Laengz zingh, laengz zingh, ok. Hnangv nor mbuo mangc deix mbuo nyei Việt Nam nyei Iu-Mienh mbuo fienx mbuo. Naaiv dauh Meih Nyi ninh gorngv, tov fin-saeng mbuo daux gaux weic deix yie mbuo hmuangv doic za'gengh nzauh haic, bun norm fangx cuotv jienv wuom-mueic hnamv daaih ninh mbuo nyei biauv nyuoz fai ninh mbuo nyei hmuangv doic maiv deix nyungc sic za'gengh nzauh haic wuom-mueic cuotv. Ninh oix tov mbuo dienx taaih mienh tengx jangx jienv taux ninh mbuo i hmuangv daux gaux. Liuz nor aengx maaih dauh Saeng Tim, ninh gorngv, laengz zingh Ziouv, laengz zingh ziex dauh daux gaux deix yie mbuo biauv nyuoz mienh. Yie dorn ndortv yaac mingh, yaac haiz nzauh haic, caux jiu-baang mienh maaih hietc dauh nzuonx seix yiem laaic norm dorngx oc. Hnamv daaih lorh ninh gorngv taux mv hiuv duqv zeiz lorh, mv baac gorngv taux Pin Ndoh wuov norm dorngx se hietc dauh liuz caux ninh nyei dorn. Naaiv mbuo buatc yaac mv gorngv gengh mingh mingh. O, nyei cuotv haaix nyungc? Ok, laengz zingh fin-saeng. Hnangv nor mbuo aengx mangc buatc ndau wuov maaih dauh, mv dauh nyei Facebook. Ninh gorngv, laengz zingh fin-saeng mbuo daux gaux weic yie mbuo naaiv norm dorngx buangh zuqc ndau dangx, yie mbuo maaih nduoh huov zuqc suiv biauv. Naaiv se mv dauh ninh mbuox fienx daaih hnangv naaic gorngv. Liuz nor, aengx ndau wuov maaih dauh bun nor domh mba'nziu hlo gau. Liuz aengx maaih dauh ninh gorngv, tov zorqv yie yietc zungv ziex dauh fin-saeng caux jienv muangx dienx taaih nyei mienh. Liuz aengx maaih dauh, mv dauh da'gueix mbuo ninh gorngv, naaiv se yietc diuh dongh Tin-Hungh bun daaih nyei, tov zuiz, yie mangc mv buatc. Yie nyei internet mv buatc fai yie mangc mv nangc buatc orqc? Mangc mv nangc buatc, ga'naaiv torngv jienv deix. Zingh oc, fin-saeng. Ninh gorngv, đây là một điềm báo từ Chúa ban nên mọi người không tỉnh thức nên phải bỏ mạng. O, ninh gorngv naaiv se yietc diuh Tin-Hungh bun daaih nyei, se dongh mv fingv yiem nyei mienh fai oix zuqc guangc maengc, faan mv nangc, mv nangc longx. Se gorngv zeiz nor mbuo aengx juangc jienv aengx faan aengx mangc. Naaiv se jiex daaih ziex dauh nyei fienx fungx bun mbuo. Yietc naaiv yietc zungv njiec nzengc mba'naaiv. Hitv norm ziangh hoc mbuo tov Kaeqv Fuqv fin-saeng daux gaux oc. Hnangv naaiv mbuo daux gaux weic oc, dongh deix ndau wuov haiz gorngv Zanc Tim oc, ninh nyei dorn ndortv caux jienv deix 400 laanh mienh ndortv. Hnangv naaiv mbuo daux gaux. Yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh, lungh zaangc Diex, Ziouv aac Ziouv, laengz zingh meih Ziouv, dongh ih muonz yie mbuo aengx duqv cuotv naaiv dienx taaih. Yaac laengz zingh dongh jiex dauh norm leiz-baaix maaih ziex dauh duqv muangx taux ndau wuov maaih i hmuangv fin-saeng mbuo daaih gorngv zingh ginx dongh ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei sic, zoux bun ziex dauh yaac jangx taux ninh mbuo ganh nyei hnyouv mun, dongh ninh mbuo kouv nyei ziangh hoc. Ziouv aac, ih zanc yie jangx taux dauh Zanc Tim, aengx caux ninh gorngv ninh dorn ndortv, aengx caux wuov deix hietc wuov ninh mbuo maaih hietc laanh mienh ndortv yiem ninh mbuo nyei saengv, yiem ninh mbuo nyei laangz. Yaac taux maaih ziex dauh ninh mbuo mienh ndortv njiec, za'gengh zoux bun ninh mbuo hnyouv nzauh hnyouv mun haic. Ziouv Tin-Hungh aac, norm ziangh hoc ih zanc naaiv yie mbuo tov meih Ziouv tengx orn ninh mbuo hnyouv, tengx zorc ninh mbuo hnyouv, yie mbuo gorngv ninh mbuo hnyouv corc mun nyei. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv ganh souv jienv ninh mbuo ga'hlen, sung meih nyei buoz hopv jienv ninh mbuo, tun ninh mbuo, bun ninh mbuo hnyouv za'gengh haih longx jiez daaih fai maaih njien-youh aengx bieqc daaih yiem ninh mbuo hnyouv, zanc jienv ninh mbuo hnyouv oc. Ziouv aac, tov meih Ziouv tengx yie mbuo dorh ziec maaih ziex dauh gorngv waac caux yie mbuo jiu tong camv nyei, yie mbuo jangx mv duqv nzengc ninh mbuo, mv baac tov meih Ziouv, meih Ziouv hiuv, tov meih Ziouv ganh ceix en ceix fuqv yaac korv-lienh ninh mbuo, dorh jienv ninh mbuo. Yie mbuo dorh ziec meih hnangv naaiv nor daux gaux dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Eix hitv norm ziangh hoc nor mbuo aengx juangc jienv duqv muangx yietc diuh nzung. Tov Kaeqv Fuqv fin-saeng tengx jienv mbuo muangx yietc diuh nzung. Yiem Ging-Sou gorngv Ziouv daaih nyei hnoi, baamh mienh naaiv ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ziouv zuqc Saadaan gunv mbuo nyei maengc, ziangh maengc nyei gorn yiem hnyouv cuotv daaih. Weic lorz maaih guanh zaih mbuo wuov dauh, cingx zuqc mauv nyei zuiz gunv jienv mbuo. Weic zuqc Saadaan youh jienv mingh daaih, mbuoqc mienh sienx ninh ziouc ndortv daaih nyuoz. Weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo dauh dauh, haih dauh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz ninh. Ziouc ziouc mingh lorz dongh qiemx zuqc ninh. Ziouc oix gouv jienv mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo dauh dauh mienh oix zuqc sienx lorz kungx Yesu ganh bun yietc liuz maengc. Hnangv naaiv oix zuqc goux longx mbuo ganh. Yesu aengx daaih mbuo ziouc duqv njoux. Weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo dauh dauh, haaix dauh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz ninh, ziouc ziouc mingh lorz dongh qiemx zuqc ninh. Ziouc oix gouv jienv mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo dauh dauh mienh oix zuqc sienx lorz kungx Yesu ganh bun yietc liuz maengc. Hnangv naaiv oix zuqc goux longx mbuo ganh. Yesu aengx daaih mbuo ziouc duqv njoux. Laengz zingh Kaiv Fuqv fin-saeng bun mbuo duqv muangx yietc diuh longx nzung gengh longx haic, gorngv taux Ziouv Tin-Hungh. Ninh hnamv mbuo dauh dauh. Ninh yaac bun mbuo duqv maaih yietc liuz nyei maengc hnangv naaic mbuo oix zuqc goux longx mbuo ganh. Gengh longx haic. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh fin-saeng. Ih hitv norm ziangh hoc nor mbuo bun qangx taux wuov dorc naaic. Dorc naaic aac, bun yie mbuo duqv haiz biaa buon nyei sienx fim oc. Duqv buix juix ziangh hoc bun dorc. Laengz zingh, laengz zingh liuz oc. Laengz zingh aengx caux yie yietc zungv fin-saeng, caux yie yietc zungv mbuo nyei guanh yiem naaiv taux yietc zungv dongh mangc mbuo yiem naaiv dienx taaih oc. Ih muonz yie oix gorngv gouv, yie nyei gouv se, yie oix gorngv fu'jueiv, zinh ndaangc yie faix nyei, yie benx fu'jueiv nyei gouv. Yie haiz daaih liuz, yie oix haic, yie sienx gorngv mbuo ziex dauh yiem naaiv haiz jiex nyei, hiuv duqv nyei, mv baac ih muonz yie aengx gorngv nzunc bun yietc zungv duqv muangx. Nyei gouv se buo dauh domh dorn wuov. Jiex daaih lauh nyei ziangh hoc maaih dauh maa, dongh maa maaih buo dauh dorn. Ninh nyei buo dauh dorn hlo aqv. Liuz maaih norm hnoi ninh ziouc mbuox ninh nyei dorn gorngv, Aa dorn aac, mbuox hlo aqv, mbuox zuqc cuotv biauv, mbuox zuqc mingh zoux, mbuox zuqc ganh mingh zoux mbuox ganh nyei biauv yiem aqv. Mv baac gunv gorngv mbuox cuotv biauv mingh yiem haaix, mbuox zuqc yiem longx. Zingh mbiaatc, ok. Ok. Mbuox ninh nyei maa gorngv mbuox ninh nyei dorn gorngv yiem haaix oix zuqc yiem longx, yaac oix zuqc zoux biauv wuonv nyei yiem. Liuz ninh mbuo buo dauh zuqc nzuonx cuotv mingh, cuotv mingh, mingh zoux ninh mbuo nyei biauv. Da'yietv wuov dauh heuc Gorx wuov dauh oc. Mingh gau, ninh mingh buatc mienh gaatv mbiauh. Liuz ninh zuqc mingh tov ninh mbuo nyei mbiauh nqaaux daaih zoux biauv. Wuov deix gaatv mbiauh nyei mienh yaac bun mbiauh nqaaux daaih zoux. Ninh a'hneiv nyei, ninh ziouc njiec buoz mingh zoux ninh nyei biauv, longc mbiauh nqaaux zoux siepv nyei. Tov zuiz. Siepv nyei zoux ziangx mi'aqv. Ninh ziangx mingh zoux ninh nyei, gaanv jienv zoux ninh nyei biauv ziangx mingh, ninh a'hneiv nyei. Ov, ninh gorngv ninh biauv zoux duqv nzueic nyei, yaac zoux duqv siepv nyei. Liuz ninh zuqc maaih ziangh hoc mingh nziaauc, mingh lorz nyaanh, mingh zoux norm nyitc hnangv naaic. Liuz mingh taux da'nyeic wuov dauh, da'nyeic wuov dauh, ninh mingh gau, ninh buatc mienh zoux ndiangx nyei mienh, ninh zuqc mingh tov ninh mbuo zoux ndiangx, wuov deix ndiangx daaih zoux ninh nyei biauv. Ninh aengx jiez gorn zoux ninh nyei biauv, longc ndiangx zoux. Naaiv dauh longc ziangh hoc gauh lauh deix wuov zoux mbiauh nqaaux wuov dauh, mv baac ninh nyei biauv ziangx mingh liuz, ninh yaac a'hneiv nyei, ninh aengx maaih ziangh hoc mingh nziaauc aqv. Liuz da'faam wuov dauh yaac fih hnangv nyei, ninh mingh gau, ninh mingh buatc, ninh longc la'bieiv, ninh aengx longc wuov mienh waac heuc nie-zunh nor fai huih-zunh nor fai la'bieiv-zunh. M'deix nor ninh wuonv nyei oc, ninh hniev nyei, liuz ninh zuqc maaih maanc zorqv yietc norm yietc norm nyei zoux biauv. Ninh longc ziangh hoc lauh jiex, lauh haic, mv baac nqa'haav ninh nyei biauv yaac ziangx mi'aqv. Zoux gau, maaih hieh zuqv daaih, hieh zuqv daaih buatc wuov dauh deix dungz liuz, ninh zuqc mingh taux wuov dauh ndaangc wuov dauh dorn, dungz dorn nyei biauv, ninh zuqc mingh nyaiv gaengh. Orn zeiz, wuov dauh dungz zuqc tiux bieqc ninh nyei biauv mingh liuz, wuov dauh hieh zuqv zuqc mingh nyaiv gaengh. Dungz aac, dungz dorn aac, meih zuqc cuotv daaih mbuox yie nyanc. Ninh hnangv naaic gorngv. Wuov dauh dungz zuqc dau gorngv ninh maiv cuotv, ninh yiem gu'nyuoz biauv, ninh mv cuotv. Hnangv naaic nor, wuov dauh hieh zuqv zuqc tauv domh qiex, tauv domh qiex liuz zuqc biomv, biomv, longc domh qiex biomv ninh nyei biauv. Biomv yietc nzunc hnangv, ninh nyei biauv zuqc ndaix mingh. Ndaix mingh liuz, wuov dauh dungz zuqc tiux mingh lorz ninh nyei youz. Da'nyeic wuov dauh youz, ninh mingh liuz wuov dauh hieh zuqv zuqc aengx hnomv jienv nziaamv mingh, zunh taux wuov dauh ninh nyei youz nyei biauv dongh wuov zoux longc ndiangx zoux wuov. Liuz aengx mingh nyaiv gaengh fih hnangv nyei, dungz aac, cuotv daaih bun yie nyanc meih. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo maiv cuotv. Hnangv naaic nor ninh aengx tauv domh qiex aengx biomv, biomv yietc, biauv yaac maiv gaengh ndaix. Ninh aengx biomv i nzunc, wuov nzunc biauv ndaix mi'aqv. Ninh mbuo i dauh dungz dorn zuqc aengx tiux jienv mingh lorz da'faam wuov dauh youz. Liuz aengx mingh taux aengx fih hnangv nyei wuov dauh hieh zuqv zuqc hnamv jienv gorngv, O, ih hnoi ninh a'hneiv dorh duqv buo dauh dungz dorn nyanc aqv nor. Aengx mingh nyaiv gaengh. Liuz fih hnangv nyei, ninh mbuo mv koi, liuz ninh aengx biomv, aengx longc qaqv nyei biomv yietc nzunc jiex, i nzunc jiex, buo nzunc, biei nzunc. Norm naaiv norm biauv mv haih mbaang, mv haih ndaix aqv. Zoux gau wuov dauh hieh zuqv nyei qaqv yaac nzengc mi'aqv. Liuz ninh aengx mangc faaux gu'nguaaic maaih norm fuotv wuov, ninh mbuo zoux daaih bun douz sioux cuotv wuov norm dorngx. Ninh zuqc faaux mingh, faaux mingh, ninh funx jienv gorngv ninh bieqc naaiv norm fuotv nor, wuov deix dungz nor ninh zorqv duqv aqv nor. Liuz ninh mbuo zuqc gu'nyuoz wuov deix buo dauh dungz, ninh mbuo zuqc buov, diemv jienv douz, buov jienv wuom-jorm an jienv naaic. Liuz wuov dauh Kenjuv zuqc biu ndortv njiec, ninh huv zuqc ninh liuz ninh mun mingh liuz ninh zuqc biaux cuotv mingh go haic aqv. Ninh mbuo naaic hnoi nor ninh mbuo weic zuqc naaiv norm biauv wuonv nyei liuz ninh mbuo mv zuqc hieh juv nyanc. Liuz mbuo yaac buo dauh dungz dorn yaac a'hneiv haic, aengx zaangc zuqc ninh maa nyei waac gorngv ninh mbuo zuqc yiem haaix zuqc yiem lungh aengx zuqc zoux biauv wuonv hnangv. Naaiv dauh gorqv yiepc laai nor orqc. Naaiv norm gouv se yie zaangc zuqc zinh ndaangc yie ganh hiuv duqv gorngv mbuo zoux haaix nyungc nor mbuo mv zeiz la'guaih zoux, mv zeiz douz hec, mv zeiz douz hec zoux hnangv naaic, zuqc maaih hnyouv haih diev duqv kouv. Mv baac taux aengx hlo daaih yie haiz norm gouv njaaux taux yie gorngv, buatc taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei maengc, mbuo zuqc hnoi-hnoi yangh maaih ziangh hoc bun Tin-Hungh, hnoi-hnoi yangh gan jienv ninh mingh. Ninh aqc nyei mbuo maiv maaih ziangh hoc mingh saau njaaux, mingh nauc nyeic camv. Mv baac gorngv maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc sic, buangh zuqc kuonx hnyouv nor, mbuo haih souv duqv wuonv, mbuo nyei sienx fim yaac maiv haih ndortv hnangv wuov norm biauv nor wuov, maiv haih mbaang wuov hnangv naaic. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh haic dorc duqv bun yie mbuo duqv haiz taux. Yie muangx jienv dorc mingh gorngv baac yie corc hnamv jienv dongh hnangv haaix nor zoux biauv. Mv baac se longc jienv jiex se jangx taux maa njaaux nyei waac oc. Laengz zingh haic dorc duqv mbuox yie mbuo longx haic oc. Laengz zingh dorc. Hitv norm ziangh hoc nor mbuo duqv muangx Ziouv nyei waac jiex wuov wuonh doqc fin-saeng oc. Tov juix ziangh hoc bun fin-saeng. Laengz zingh oc, laengz zingh yietc zungv. Yie tov zorqv yie yietc zungv dongh caux jienv cuotv dienx taaih yiem ih muonz yaac zorqv yie 141 laanh ih muonz caux jienv mangc dienx taaih taux ih norm ziangh hoc. Liuz mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz baaux nzung ceng Ziouv yaac juangc jienv duqv daux gaux weic dongh wuov jiex daaih buangh zuqc nyei sic, weic juangc jienv duqv muangx haiz biaa buon sienx fim nyei gouv jiex buo dauh dungz oc. Laengz zingh. Naaiv ziouc mbuo, taux ziouc mbuo fei fangv Ziouv nyei waac, yie tov caux mbuo lomh nzoih juangc jienv corng Ziouv nyei waac yiem ih muonz. Ih muonz Ziouv nyei waac se mbuo mangc naaiv dienx taaih yiem ga'ndiev naaiv, ninh tuix tuix nyei jiex naaiv, tiux jienv jiex naaiv, se yiem da'nyeic Saa^mu^en 22 zaang yiem da'faam yiemc. Yie tov doqc Ziouv nyei waac. Yie nyei Tin-Hungh se yie nyei la'bieiv, dongh yie ndau-kaux wuov dauh. Ninh zoux yie nyei torngv-baaih, zoux qaqv tengx yie hingh jiex. Ninh zoux wuonv nyei dorngx beu yie, zoux yie ndau-kaux nyei dorngx. Yie nyei Njoux Ziouv, meih njoux yie biaux ndutv ciouv nyei sic. Yiem da'nyeic Saa^mu^en 22 zaang yiem da'faam yiemc. Jiex daaih a'jang mbuo mv gaengh duqv bieqc mengh gorngv njiec norm leiz-baaix jiex daaih yie se zoux biauv, zoux biauv, hoqc zoux biauv. Laengz zingh jiu-baang doic yiem naaiv ninh mbuo oix zoux yietc norm biauv daaih bun Ziouv nyei bou yiem diangh biauv hnangv lorqc, zoux daaih bun Ziouv nyei bou mingh daaih maaih norm dorngx hitv. Laengz zingh jiu-baang doic yiem naaiv. Liuz yie caux jienv zoux, yie se mv haih zoux biauv, baac nor mingh haih tengx ninh mbuo nyupv norm ding fai ziem fai ninh mbuo longc haaix nyungc yie haih tengx ninh mbuo zorqv. Deix yie haih tengx diqv dien hnangv naaic hnangv. Liuz coqv zoux jienv gong nyei ziangh hoc, maaih dauh jiu-baang mienh gox ninh gorngv, Fin-saeng aac, tov daaih tengx yie baav tei, yie nyei tei maiv jienv. Nzauh heix ninh tuix oc, mbuo hiuv faaux tei zoux biauv naaic zuqc jaa jienv tei faaux ngaaic. Yie mangc mingh dauh gorx naaic, jiu-baang mienh gox naaic, ninh leih yiem ndau laaix faaux gu'nguaaic leih 1 ciqv bienx taux 2 ciqv nyei dorngx hlang hnangv. Mv baac ninh gamh nziex nyei, Se gorngv tei mbaang njiec daaih, heng nor se mun tatv deix, mv baac se gorngv hniev nor yaac haih nauv buoz-zaux maaih nyei. Yie mbuo ndiev naaiv weic zuqc faaux tei, ih jaax hnoi mbuo hiuv duqv haah ziu, maaih deix faaux tei gaeqv haah ziu njiec daaih ndorpc jaiv nauv yaac maaih, buoz-zaux nauv yaac maaih. Weic naaiv mbuo mouz dauh mienh naaic, mbuo mv duqv souv wuonv nyei dorngx naaic mbuo haiz gamh nziex. Maiv gunv ninh aiv nyei, yie mbuo aengx corngv ninh gorngv, meih gunv bungx hnyouv lorqc, meih ndortv njiec ninh daaih yie laaic meih mv mingh duqv haaix naaic, ndortv njiec ninh daaih yie laaic hnangv mv mingh haaix, aengx corngv ninh hnangv naaic. Mv baac yie oix dorh norm fangx zeiv daaih bun buatc taux mbuo mouz dauh mienh nyiemc yie, ninh mbuo yietc zungv yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo mv duqv souv norm dorngx, mv duqv bangc norm dorngx wuonv naaic, mbuo nyei seix zaangc, maiv gunv mbuo yiem haaix yaac baac, zanc-zanc mbuo gamh nziex jienv yiem orqc. Weic naaiv, ih muonz yie oix caux mbuo juangc jienv gorngv taux yietc norm hoc dauh yie ndau kaux nyei dorngx. Naaiv se yiem ziepc hlaax nyei hoc dauh. Ih muonz mbuo juangc jienv gorngv a'jang wuov se da'yietv, tov zuiz, da'nyeic Saa^mu^en Sou 22 zaang da'3 yiemc, yie aengx tov doqc yietc nzunc. Yie nyei Tin-Hungh se yie nyei la'bieiv, dongh yie ndau kaux wuov dauh. Ninh zoux yie nyei torngv-baaih, zoux qaqv tengx yie hingh jiex. Ninh zoux wuonv nyei dorngx beu yie, zoux yie ndau kaux nyei dorngx. Yie nyei Njoux Ziouv, meih njoux yie biaux ndutv ciouv nyei sic. Naaiv joux waac se Ndaawitv Hungh gorngv nyei waac. Zien-zien mbuo oix doqc gauh mengh taux naaiv douc Ging-Sou, mbuo doqc yiem da'1 yiemc mingh taux da'7 yiemc norm gauh mengh. Ih muonz yie oix caux mbuo lomh nzoih juangc jienv mangc mingh naaiv yiemc, liuz mbuo juangc jienv zorqv diqv dien daaih fei fangv corng taux orn hnyouv taux mbuo. Tin-Hungh zoux yie ndau kaux nyei dorngx, fai Ziouv zoux yie ndau kaux nyei dorngx. Naaiv da'yietv ginc mbuo mangc mingh taux Ndaawitv nyei maengc. Ndaawitv nyei maengc jiex daaih Ziouv njoux ninh. Se gorngv mbuo mangc nzuonx mingh yiem da'1 taux da'3 yiemc, se ninh biaux ndutv yietc ninh nyei win-wangv se Saulo Hungh. Weic zuqc mbuo doqc yiem jienv da'nyeic Saa^mu^en jiez gorn daaih mbuo buatc taux Saulo Hungh maaih mueic jieqv nyei hnyouv, weic zuqc Ndaawitv mingh mborqv jaax nzuonx taux mienh ceng, mienh taaih. Hnangv naaic ninh zoux jienv hungh mienh mv ceng ninh ndongc naaic. Mienh ceng gorngv Ndaawitv daaix duqv gauh camv ninh, cin-cin waanc-waanc orqc, ninh nor daaix duqv hnangv nor, mbuo doqc mbuo hiuv. Liuz ninh mueic jieqv, ninh oix lorz jauv daaih hoic Ndaawitv, daix Ndaawitv. Mv baac Ndaawitv hiuv duqv gorngv Saulo naaiv se Ziouv Tin-Hungh nyei gong-mienh. Maiv gunv maaih ziangh hoc ninh haih cuotv buoz daix fai jauv win Saulo Hungh, mv baac ninh maiv zoux, weic zuqc ninh zieqv duqv naaiv se Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh. Njaaux taux mbuo ih jaax hnoi, se gorngv yietc dauh Ziouv nyei bou duqv Tin-Hungh ginv daaih, ndongc haaix yaac baac, ninh zungv maaih Tin-Hungh nyei hatc maaz, maaih Tin-Hungh nyei lingc yiem naaic. Liuz mbuo yaac haaix nyungc yaac baac, mbuo oix zuqc zuotc norm dorngx Ndaawitv zoux nyei. Liuz naaiv jiex daaih nyei sic mbuo buatc taux Ndaawitv nyei maengc se duqv Ziouv njoux ninh, duqv Ziouv njoux ninh. Naaiv se da'yietv nyei, da'yietv ginc, da'yietv se duqv Ziouv njoux ninh. Da'nyeic se nor, ih zanc aqv, Ndaawitv ninh heuc jienv ceng Ziouv. Yiem da'3, da'4 yiemc, Yie nyei Tin-Hungh se yie nyei la'bieiv, dongh yie ndau kaux nyei dorngx wuov dauh. Ninh zoux yie nyei torngv-baaih, zoux qaqv tengx yie. Ninh zoux yie wuonv nyei dorngx beu yie, zoux yie ndau kaux nyei dorngx. Yie njoux ninh. Tov zuiz, yie nyei Njoux Ziouv, meih njoux yie biaux ndutv ciouv nyei sic. Yie heuc Ziouv, dongh puix duqv mienh ceng wuov dauh. Yie heuc Ziouv, dongh puix duqv mienh ceng wuov dauh. Jiex daaih se duqv Ziouv njoux. Liuz ih zanc Ndaawitv se heuc jienv fai ceng Ziouv, heuc fai ceng Ziouv, dongh puix duqv maanc mienh ceng wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Naaiv se Ndaawitv nyei maengc. Liuz Ndaawitv nyei maengc yiem da'faam ginc se hnangv nor, cuotv nqaang nor ninh hnangv nor, ninh jouh, ninh yaac kaux Tin-Hungh fai kaux Ziouv. Yiem da'5 taux da'7 yiemc ninh gorngv, Maaih zuqc daic nyei qaqv hnangv wuom-laangc weih jienv yie, zuqc mietc nyei jauv hnangv wuom-laangc beqv yiemx jienv yie, yiemh gen nyei hlang nzenc jienv yie, haih daic nyei qaqv mbiorngz jienv yie hnangv mungz nor. Zuqc kouv nyei ziangh hoc Yie heuc jienv tov Ziouv, yie jouh yie nyei Tin-Hungh. Se zuqc kouv nyei ziangh hoc, Ndaawitv jouh jienv tov Ziouv, kaux Ziouv Tin-Hungh mangc mingh koux nqaang. Naaiv se Ndaawitv jiex daaih hnangv naaic nor. Liuz ih hnoi ziouc yie oix dorh norm fangx zeiv daaih mangc taux yie ganh caux mbuo nyei maengc. Lengc jeiv jiex taux mbuo yietc zungv dongh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei mienh, mangc gaax mbuo buatc taux Ziouv zoux mbuo ndau kaux nyei dorngx nyei fai? Da'nyeic ginc se zaah mangc taux mbuo nyei maengc. Liuz mbuo mangc gaax jiex daaih mbuo buatc, jiex daaih mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en nyei fai? Mbuo baamh mienh naaic, aqc duqv gorngv, mv benx nyei sic naaic mbuo liouh duqv lauh gau, jangx duqv lauh gau, mv baac en naaic mbuo hungh haic la'kuqv. Tin-Hungh bun longx nyei ziex ziepc hnyangx daaih mbuo zieqv mv duqv, mv baac maaih diqv dien sic cuotv daaih mbuo zioux Tin-Hungh. Mbuo zioux Tin-Hungh. Yiem Ye^le^mi Sou da'yietv, da'nyeic zaang yiem 32 yiemc ninh gorngv, Sieqv haih la'kuqv ninh nyei siou-setv fai? Fai siang-mbuangz haih la'kuqv ninh zorng sin nyei ga'naaiv? Mv baac yie nyei baeqc fingx la'kuqv yie nyei hnoi zungv saauv maiv hingh. Ziouv nqemh I^saa^laa^en Mienh la'kuqv Ziouv. Ih jaax hnoi mbuo mangc maiv zeiz I^saa^laa^en Mienh la'kuqv Ziouv, liemh mbuo, mbuo yaac la'kuqv Ziouv. Mbuo yiem naaiv mbuo la'kuqv Ziouv. Ndaawitv buatc taux jiex daaih se Ziouv njoux ninh nyei maengc. Mbuo ni, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en nyei fai? Yietc nzengc mbuo bieqc hnyouv duqv njoux nyei jauv se Ziouv oix njoux mbuo mv buangh zuqc kouv, mv buangh zuqc naanc zingh. Mv baac zien duqv njoux nyei jauv ninh se gauh hlo, gauh hlang, gauh camv naaic. Se gorngv duqv njoux nyei jauv kungx njoux mbuo nyei orqv sin nor, mbuo yaac mv puix duqv sienx Tin-Hungh. Mbuo mv ndaangc orqc, mbuo gorngv mbuo hnangv nor, mv ziqc duqv sienx Tin-Hungh nyungc aqv. Kungx njoux orqv sin nor mbuo mv ziqc duqv sienx Tin-Hungh, weic zuqc duqv njoux nyei jauv se liemh orqv sin liemh lingh wuonh yietc zungv. Mbuo duqv njoux nyei jauv se hnangv naaic. Weic naaiv mbuo mangc mingh Tin-Hungh, buatc taux Tin-Hungh nyei en, duqv njoux nyei jauv. Liuz mbuo gorngv gauh mengh deix, mbuo buatc nyei hnoi mengh jiex se baqv bung maengx buangh zuqc nyei naanc zingh. Kouv nyei orqc, mbuo mv norm ziangh hoc mbuo mv haih hnangv nor gorngv duqv liuz, yaac mv haih gorngv duqv nzengc fai haih bieqc hnyouv duqv dongh ninh mbuo ndortv naanc nyei mienh. Mv baac mbuo buatc taux yiem go nyei mienh, yie se benx yiem go nyei mienh. Yie gorngv dingc jienv ziangh hoc nzuonx aqv, mv baac weic maaih ziex diuc jauv nyauv jienv yaac maiv gaengh nzuonx duqv. Tov Tin-Hungh koi jauv liuz, yiem 11 hlaax mangc gaax hnangv nor haih nzuonx duqv nyei fai. Liuz yie mbuo yiem go, yie mbuo buatc ndortv naanc, ndau, lingh, biauv, cie, mienh, hmuangv doic yietc zungv zuqc ndortv nzengc. Yie mbuo naaiv jiu-baang maaih camv mienh nyiemv jienv daux gaux, se gorngv cuotv waac daux gaux nyungc aqv. Maaih deix mbuo jiez sin daaih mbuo oix heuc m'sieqv aac, fai dorn aac, fai maa aac, die aac, mv baac dongh deix ninh mbuo ndortv liuz, ninh mbuo mv maaih daaih heuc. Mbuo zungv hiuv duqv haaix nor. Liuz yie mbuo yiem go yie mbuo aengx buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en nyei. Yiem jienv kouv nyei ziangh hoc baac buatc maaih camv mienh daux gaux, buatc maaih camv mienh aengx heuc bienx. Yiem Taiv-Guoqv yaac maaih, yiem Meiv-Guoqv yaac maaih. Maiv dungx fin-saeng aac, yie mbuo buatc Việt Nam Guoqv zuqc deic-bung mbaang, zuqc wuom guatv ndongc naaic, mbuo fin-saeng baengh orn nyei fai? Yie mbuo oix, yie mbuo zanc-zanc daux gaux weic meih mbuo oc. Tov Tin-Hungh ziux goux jienv meih mbuo oc. Mbuo buatc taux yiem Tin-Hungh liuz maaih camv mienh daux gaux weic hnangv naaiv. Liuz maiv daan hnangv naaic hnangv, maaih camv mienh aengx tengx zinh nyaanh, tengx dongh wuov mbuo nyei nyanc hopv, tengx wuom nyei nyungc mbienc jiex dauh dorh taux bun mbuo. Liuz a'hnoi se buatc duqv ninh mbuo buatc fienx se ninh mbuo aengx dorh nguaaz oc, nguaaz dorh mingh bun yietc huov yietc lapv yietc lapv nyei oix aengx zoux siang-biauv. Hungh jaa yaac hnamv aengx zorqv naaiv laangz suiv faaux wuov jiex norm dorngx mingh aengx zoux yietc norm dorngx daaih bun kuh yiem. Naaiv yietc zungv Tin-Hungh nyei en. Yiem jienv kouv naanc nyei ziangh hoc mv baac mbuo yaac buatc taux Tin-Hungh nyei en. Liuz yiem mbong zaangc se hnangv naaic, njiec yiem taux koiv, koiv-hlen, Weic zuqc mv gorngv domh nziaaux se yiem koiv-hlen mbuonc daaih, mbuonc ninh faaux jiex duih mbiungc camv cingx daaih mbaang hnangv naaic. Liuz yiem ndiev biauv-ngorc biauv-ngorc mbaang, wuom yiemx bieqc, mienh daaih biaux fangx naaic biauv-ngorc, naaiv biaux mingh haaix mv baac maaih mienh daaih njoux. Liuz yungz nyei saeng-kuv, dungz, aapv, jai, yietc zungv mingh nzengc. Maaih deix liuz wuov yungz wuov deix gaax sou mbuo wuov bung hnamv daaih mv haih heuc haaix nor, sen haih heuc nyei. Lih. Se wuov, ninh nyanc mienh nyei oc, yiem wuom wuov. Se gorngv mbuo yungz ninh bungx cuotv liuz ninh nyanc mienh nyanc orv nyei wuov. Mv baac bungx cuotv liuz hnangv naaic nor buatc cuotv mingh cuotv mingh gengh nzauh nyei. Liuz mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en haaix nor, yiem koiv naaic aengx guaatv yietc ndui domh mbiauz daaih taux yiem jienv koiv-hlen ninh mbuo daaih nzorng nzorng nyei mingh nzaaux, kungx nzaaux hnangv, nzaaux zungv maiv dorngx daux gaux daaih dapv aac. Baeqc baeqc duqv. Mbuo buatc Tin-Hungh nyei en naaic mbuo hnamv mv zaaic. Naaiv gorngv taux jiex daaih, mangc taux mbuo nyei maengc jiex daaih. Yie hnamv jienv dongh wuov mbuo nyei nza'hmien buonc jiex daaih mbuo yaac zieqv duqv Tin-Hungh nyei en. Yie ganh yaac fih hnangv, jiex daaih zieqv duqv Tin-Hungh nyei en. Ndaawitv jiex daaih zieqv duqv Tin-Hungh njoux ninh. Yie caux mbuo, mbuo jiex daaih mbuo yaac zieqv duqv Tin-Hungh njoux ninh. Liuz Ndaawitv ih zanc ninh heuc jienv ceng Ziouv, heuc jienv ceng Ziouv. Liuz ih zanc mbuo ni, mbuo ceng Ziouv fai mbuo zioux Ziouv? Maaih, yie mangc maaih dauh ninh gorngv, lungh zaangc aac, meih duih mbiungc hnangv naaic, meih zungv hiuv dingc fai? Meih mv maaih m'zing fai? Meih mv haih maaih hnyouv hnamv mienh fai? Maaih dauh mienh, maaih dauh dorc ninh gorngv hnangv naaic nor. Ninh gorngv, yie mbuo zoux duqv norm biauv, yie mbuo za'gengh siev jienv maiv nyanc. Lui-houx yie mbuo yaac haiz yietc hnyangx daaih jiex daaih zungv maaiz yietc yiemc zuqv hnangv. Yie mbuo zungv siev maiv maaiz lui-houx, yie mbuo oix siev jienv nyaanh daaih zoux biauv. Meih gaax meih duih mbiungc daaih wuom daaih torng, nie daaih opv njiec yie mbuo biauv, yie mbuo hnangv naaic nor haih maaiz. Naaiv se mbuo nyei buonc. Ih zanc yiem jienv seix zaangc mv baac mv sienx Tin-Hungh, mv hiuv taux Tin-Hungh se haaix dauh, mv hiuv duqv lungh zaangc Diex se dongh haaix dauh, mv baac yietv duih mbiungc daaih zioux Ziouv ni, lorz taux Ziouv ni. Weic naaiv yiem naaiv seix zaangc bouh tong mbuo buatc taux, maiv gunv mbuo gan haaix jauv, mbuo zaangc haaix dauh zienh, nyiemc haaix dauh zoux Ziouv yaac baac, yiem mbuo ndo jiex nyei dorngx, dongh m'nqorngv caux mbuo nyei hnyouv haih hnamv gapv daaih nyei dorngx, sienx fim aac, mbuo hiuv duqv gorngv maaih dauh gauh hlo jiex yietc zungv zienh yietc zungv ziouv se dongh Tin-Hungh fai lungh zaangc Diex hnangv naaic nor. Weic naaiv mbuo oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh nyei en. Liuz ih jaax hnoi ih zanc mbuo yaac oix zuqc zaangc bangc kaux Ziouv Tin-Hungh. Ndaawitv ninh aengx gorngv yiem da'yietv Zungh Doic Douh 29 zaang 13 yiemc ninh gorngv, Yie mbuo nyei Tin-Hungh aac, ih zanc yie mbuo laengz zingh meih yaac ceng meih nyei njang-laangc nyei mbuox. Liuz yiem Yaagorpc Sou wuov Yaagorpc ninh kuinx mbuo hnangv nor, ninh gorngv, Mbuo longc bieqc ceng Zaangc Diex yaac longc zioux mienh, dongh Zaangc Diex zeix cuotv daaih zuangv ninh yaac gan, yaac hnangv ninh ganh wuov ceng nyei waac caux zioux nyei waac juangc sung nzuih cuotv. Yie nyei gorx-youz aac, hnangv naaic za'gengh maiv horpc yietc deix. Hnangv naaic za'gengh maiv horpc yietc deix. Hnamv nyei mienh muoz, ih norm ziangh hoc jiex daaih mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en. Ih norm ziangh hoc mbuo mangc gaax, mbuo ceng Tin-Hungh fai mbuo zioux Tin-Hungh? Mbuo zioux Tin-Hungh mbuo duqv haaix nyungc? Mbuo ceng Tin-Hungh duqv haaix nyungc mbuo hiuv nyei. Liuz mbuo aengx mangc mingh hoz nqaang naaiv se da'faam yietc benx sitv mueiz oc. Cuotv nqaang ni, Ndaawitv Hungh ninh cuotv nqaang ninh ceng jouh caux kaux Ziouv Tin-Hungh. Liuz ih norm ziangh hoc mangc taux yie caux mbuo, mbuo mangc mingh njang hnoi nyei sic. Ih deix ndau mbaang ndau opv se jiex daaih mi'aqv. Liuz mbuo aengx hiuv duqv guiex 2025 hnyangx deic-bung aengx gauh taaih baengh fai, gauh baengh dingc fai? Ih norm ziangh hoc mbuo hiuv duqv yiem naaiv lungh ndiev jorm gau orqc, mborqv zaangc mborqv jaax nyei jauv, mv norm guoqv buonv douh mbeux wuov norm guoqv, ninh mbuo lungh ndiev maaih norm gorn daaih, oix zuqc mv norm guoqv nyei div dauh mienh mingh caux wuov caangh laangh caangh laangh daaih, oix zuqc naaiv nor zoux bun lungh ndiev naamh baengh orn nyei njiec. Mv baac weic baamh mienh nyei hnyouv, oix yie gauh henv meih, oix yie nyei guoqv gauh henv, gauh maaih mengh dauh gauh yoic meih wuov norm guoqv, liuz maiv oix laanh mbuoqc laanh. liuz mangc mingh hnangv naaic. Mbuo cuotv liuz mbuo kaux haaix dauh? Kaux guoqv jaa fai? Kaux hungh diex, mv norm guoqv nyei hungh diex mingh caux norm guoqv nyei hungh diex caangh laangh horpc fai? Fai caux mbuo, kaux mbuo ganh nyei qaqv, mbuo ganh nyei banh zeic, mbuo maaih nyei zinh nyaanh. Naaiv yie mangc gaax maaih haaix norm guoqv longx, yie maaih zinh nyaanh camv, yie maaic nzengc yie biaux mingh wuov, mingh yiem wuov taaih-baengh taaih-dingc fai? Mbuo kaux hnangv naaic fai? Yie sienx gorngv mv zeiz. Ndaawitv ninh mangc buatc jiex daaih Ziouv njoux ninh. Yiem jienv ninh ziangh nyei ziangh hoc ninh heuc jienv ceng Ziouv. Liuz ninh mangc mingh hoz nqaang nyei sic, ninh aengx jouh Ziouv yaac kaux Ziouv. Mbuo yaac fih hnangv naaic nyei. Jiex daaih mbuo buatc zuqc buangh zuqc ziex nyungc zeqc naanc, mv baac mbuo yaac buatc fih hnangv Tin-Hungh nyei en yiem taux mbuo. Ih zanc mbuo yiem jienv i norm dorngx zioux fai ceng Tin-Hungh se sueih mbuo ganh ginv. Yie sienx gorngv mbuo mouz dauh sienx Ziouv nyei mienh, mbuo ginv daaih ceng Tin-Hungh. Liuz mangc mingh hoz nqaang se mv gaengh cuotv daaih nyei sic, mbuo mv zeiz kaux mbuo ganh, yaac mv zeiz kaux haaix dauh, kaux dongh zeix cuotv lungh zeix cuotv ndau wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc jangx jienv Tin-Hungh se maaih buo norm mbuox. Tin-Hungh cuotv za'eix, Singx Diex cuotv za'eix, longc Singx Dorn zeix cuotv baamh gen. Ging-Sou gorngv longc doz zeix daaih, longc Singx Lingh goux jienv. Maiv gunv baamh gen ndongc haaix waaic, dongh Ziouv mv gaengh nzuonx daaih wuov norm hnoi ninh maiv haih mbaang, maiv haih biopv, maiv haih gorngv yietc nzunc zutc nzengc, weic zuqc yietc zungv corc yiem Ziouv Singx Lingh beu ziux goux jienv. Weic zuqc naaiv norm guoqv caux norm guoqv mborqv jaax naaiv se baamh mienh ganh nyei za'eix. Hnangv naaic nor, yie caux mbuo dongh sienx Ziouv nyei mienh, mbuo mangc mingh hoz nqaang, mbuo yaac tov mbuo yaac fih hnangv nyei doix Ndaawitv nor, kaux ninh, jouh ninh. Naaiv se ih muonz yie caux mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh taux Ziouv nyei waac, gorngv taux Ziouv zoux yie ndau kaux nyei dorngx orqc. Se gorngv taux jiex daaih Ndaawitv nyei maengc, ninh buatc taux Ziouv njoux ninh, ih zanc ninh ceng Ziouv, heuc jienv ceng Ziouv. Liuz cuotv nqaang nor, wuov zanc Ndaawitv ninh ziangh jienv ninh mangc mingh hoz nqaang, ninh jouh Ziouv yaac kaux Ziouv. Maiv gunv Ziouv hnangv haaix nor ninh yaac kaux Ziouv. Ih zanc mangc taux mbuo nyei maengc jiex daaih buangh zuqc ziex nyungc aqc nyei sic, mv baac mbuo yaac buatc taux Tin-Hungh nyei en nyei. Liuz ih zanc mbuo zanc-zanc ceng ninh, jouh ninh, ceng ninh. Doix ih muonz nor mbuo juangc jienv bieqc daaih, maiv gunv 100, aav lamh 200 mienh mbuo bieqc daaih mbuo maiv duqv gorngv, mbuo kungx dorh m'normh, dorh m'zing daaih mangc yie mbuo, mv baac yaac fih hnangv nyei juangc jienv gapv daaih ceng Ziouv. Naaiv se ih zanc cuotv nqaang mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei maengc ziangh duqv taux haaix, mv baac mbuo maiv dungx la'kuqv, mbuo zuqc zanc-zanc jouh Ziouv, yaac kaux Ziouv Tin-Hungh nduqc ganh, mv dungx kaux ganh dauh orqc. Naaiv se ih muonz yie oix caux mbuo lomh nzoih juangc jienv Ziouv nyei waac, fei fangv Ziouv nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv oc. Aamen. Laengz zingh wuonh doqc fin-saeng duqv dorh Ziouv nyei doqc ih muonz bun mbuo. Nzengc nyei qiex daaih, a'jang wuonh doqc fin-saeng gorngv taux dongh cuotv daaih nyei sic mv baac mbuo buatc maaih deix ninh mbuo yaac mv hiuv Ziouv mv baac ninh mbuo corc daanh, mv baac aengx maaih deix corc hiuv Ziouv mv baac ninh mbuo corc gorngv, yie jangx taux yie ziouc duqv buatc dongh wuov ninh mbuo fiev dongh buatc maaih ndau mbaang nyei dorngx maaih mienh sienx, mv baac ninh mbuo yaac gorngv, maaih mienh gorngv Ziouv Tin-Hungh se dongh hnamv wuov dauh mbuo haaix diuc ninh aengx bun naaiv deix sic cuotv daaih. Maaih deix nor corc gorngv hnangv naaic, mv baac mbuo hnangv a'jang wuonh doqc fin-saeng gorngv mbuo mangc mingh nqa'haav nor mbuo buatc nyungc-nyungc cuotv daaih se yiem Ziouv nyei za'eix. Ninh yaac ziux goux jienv mbuo nyei. Laengz zingh Ziouv. Ih norm ziangh hoc nor mbuo tov wuov gorx-sen haiz ih muonz Ziouv nyei waac hnangv haaix nor, tov mbuox deix. Aamen. Laengz zingh wuonh doqc fin-saeng. Waac, ndau wuov aengx bun yie jangx taux Ndaawitv Hungh nyei maengc. Wuonh doqc fin-saeng zunh doz gorngv taux Ndaawitv nyei maengc, yie yaac jangx taux mbuo ganh nyei maengc. Liuz nor, jienv jiex se ninh gorngv taux dongh ninh, Tin-Hungh njoux ninh biaux koix Saulo Hungh nyei buoz-ndiev. Liuz nqa'haav hingv nor naaiv diuh se Ndaawitv nyei nzuqc. Liuz da'faam wuov joux jangx wuonh doqc fin-saeng yaac gorngv, ndau wuov, yie nyei Tin-Hungh se yie nyei la'bieiv, dongh yie nyei ndau-kaux wuov dauh. Naaiv joux waac se bun yie buatc taux Ndaawitv Hungh nyei hnyouv. Ninh hiuv Tin-Hungh nyei en, weic ninh zoux duqv ziex nyungc. Se gorngv ninh mv maaih hiuv Tin-Hungh nyei en lorqc, ninh mv haih zoux duqv ziex nyungc. Yietc diuh bun yie ganh zipv duqv yie ganh nyei maengc. Se gorngv yie wuonh sen yie nyei maengc maiv nangc yaauc, se gorngv yie zieqv duqv Tin-Hungh nyei en, yie hiuv duqv gorngv baamh mienh maiv maaih dauh haih tengx duqv yie, maiv maaih dauh haih tengx duqv yie, dorh duqv yie, goux duqv yie. Mv baac yie sienx gorngv yie hiuv Tin-Hungh nyei en zingh lorqc, yie haih ziangh bun Tin-Hungh, yie haih fu-sux nyei maengc bun Tin-Hungh, liuz yie haih dorh Tin-Hungh nyei diuh diuh dongh ninh njaaux yie, ninh njoux yie, yie haih dorh diuh laaix bun ganh dauh mv gaengh duqv buatc jiex nyei. Naaiv se en, hiuv en zingh. Laengz zingh haic Tin-Hungh, laengz zingh haic wuonh doz fin-saeng. Hiuv en, Ndaawitv Hungh hiuv en jienv longc gau bun nyei maengc. Hiuv en Tin-Hungh njoux bun yie. Hiuv en dongh ninh paaiv daaih nyei mienh daaih daux gaux, daaih tengx, yaac daaih njoux Tin-Hungh nyei en yaac daaih taux yie ganh nyei maengc. Se gorngv mv maaih en, mbuo nyei hnyouv mv hiuv mienh nyei en zingh, mv hiuv Tin-Hungh nyei en zingh, mv haih zoux yietc nyungc. Weic yie hiuv duqv gorngv yie ganh nyei hnyouv, mv hiuv duqv meih mienh muoz-doic nyei hnyouv doix nyei fai mv doix. Yie ganh nyei hnyouv laaix, mbuo zoux haaix nyungc, yie zoux mv diuh meih, yie oix zuqc zipv duqv diuh, yie oix zoux diuh, yie oix zuqc zipv duqv diuh. Hnyouv hepc gau, mv hiuv duqv mienh muoz-doic nyei hnyouv guangv fai hepc hnangv nyei oc. Nyei hnyouv hnangv naaic. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie jangx jienv gorngv, naaiv zoux nyungc-nyungc se weic hiuv Tin-Hungh nyei en zingh. Yaac jangx taux hnangv Ndaawitv zuqc biaux koi Saulo Hungh daic nyei buoz-ndiev norm qangx naaiv ziouc ceng Tin-Hungh weic Tin-Hungh njoux ninh. Laengz zingh yie zipv duqv se hnangv naaiv. Tov meih mbuo jangx taux yie, daux gaux jienv bun yie ih hnoi njang hnoi aengx nyei maengc. Mv zeiz gorngv maiv maaih dauh mangc duqv buatc, yie ganh yaac mangc mv buatc, mv baac yie sienx kaux gorngv Tin-Hungh haih dorh jienv nyei maengc mingh se gorngv yie kaux wuonv ninh. Laengz zingh camv. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh gauh sen duqv mbuo daaih. Ih hiuv norm ziangh hoc nor mbuo bun qangx dongh wuov mbuo nyei ziangh hoc lamh nzengc aqv orqc. Mbuo bun qangx mingh mangc deix mienh muoz-doic ninh mbuo duqv bungx fienx daaih oix mbuo tengx ninh mbuo daux gaux. Se gorngv maaih nor tov wuonh doz fin-saeng tengx bungx cuotv mbuo lomh nzoih duqv buatc. Naaiv maaih, yie zorqv mbiuv jienv maaih 13 dauh. Naaiv maaih dauh Sen Hiuv orqc. Dauh naaiv mbuo Youz Nernh yiem Baengh An wuov oc. Tov Ziouv beu ziux goux jienv fin-saeng mbuo yiem nyei dorngx oc. Naaiv se da'yietv dauh. Da'nyeic dauh Kim Nernh, tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun fin-saeng mbuo yietc zungv oc. Liuz maaih dauh Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng Pastor ni, fiev hnangv naaic oc. Liuz dauh ninh gorngv naaiv, fin-saeng aac, tov fin-saeng mbuo daux gaux bun yie nyei dorn ga'sie mun, tov nor hnamv daaih fin-saeng mbuo daux gaux tengx oc. Hnamv daaih ninh fiev hnangv naaic, dauh Huaang Dorn Giouh, wuov Dorn Liouh oc. Maaih dauh, tov Ziouv beu goux jienv fin-saeng mbuo yiem maaih baengh orn oc. Mv dauh ninh fiev naaiv nor, duqv jaax dauh ninh gorngv haaix nor. Các anh mục sư cầu nguyện cho em. Mv dauh jaa fih hnangv gorngv taux ninh nyei dorn cie mun. Yie a'hneiv duqv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh yaac duqv fin-saeng mbuo camv nyei oc. Hnamv daaih yiem Laauh Guoqv fai, yiem Meiv Guoqv. O, naaiv ninh fiev naaiv, duqv laengz zingh fin-saeng mbuo oc. Maaih dauh, tov yietc zungv fin-saeng daux gaux weic yie mbuo naaiv norm dorngx ndau dangx jangv yaac camv haic. Yie mbuo naaiv zuqc suiv mingh zoux Zoux liuz, yie bueix ziex muonz mi'aqv. Laengz zingh yietc zungv fin-saeng camv. Norm dorngx se dongh wuov Naagaa wuov oc fin-saeng aac, dongh wuov fin-saeng mbuo zuqc janx, zuqc janx daaih naaic mbuo wuov, norm jiu-baang. Yiem Naagaa oc. Tov Ziouv ceix fuqv ceix qaqv bun mienh lunx camv-camv nyei oc. Laengz zingh dorc yiem Meiv Guoqv oc. Yiem Faac Guoqv oc, Faac Guoqv oc. Yiem Faac Guoqv. Naaiv mbuo yiem dienx taaih laengz zingh taux Faac Guoqv yietc zungv maah. Naaiv maaih dauh naaiv, haaix dauh faan naaiv maah? Fin-saeng faan maah. Haaix dauh doqc fai? Fin-saeng faan maah. Ninh gorngv, zoux yie lungh ndorm zanc oc, taux dauh dauh oc, ninh gorngv haaix longx hnyouv aqc duqv buatc mbuo dauh dauh aengx yietc nzunc oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh lunx mienh nyei gong-mienh oc. Ninh gorngv gunv binc bun hnyouv qaqv mbuo zoux jienv Ziouv nyei gong mingh. Laengz zingh naaiv dauh Lina Jauv, Lina Jauv. Ziouc mienh, ziouc mienh. Mbuo mv bung heuc zoux zauc. Mv dauh ninh mangc yiem YouTube haac fin-saeng? Mv hiuv duqv. Liuz mv dauh se hneiv duqv buangh fin-saeng mbuo oc. Naaiv se mbuox naaiv dauh yie maaih camv mienh nyei lorqc, mv baac yie duqv mbiuv mbuox naaiv dauh liuz duqv doqc bun mbuo liuz mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux. Liuz tov juix ziouc bun Leo. Laengz zingh fin-saeng duqv bun mbuo hiuv. Nyei dorh mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc aqv. Tov wuov kaeqv fuqv fin-saeng tengx mbuo daux gaux mienh muoz aengx daux gaux dingh mbuo nyei ih muonz oc. Laengz zingh oc, Lia, ndau wuov, ndaangc yie daux gaux nor, tov bun deix mienh muoz duqv mangc taux wuov zingh maengx hnangv daaih, hnangv daaih, mienh, yie tov mienh muoz daux gaux weic naaiv zingh maengx maaih ziex dauh yaac tengx jienv daux gaux weic mv bei nor yie bun deix fangx mbuo mangc taux ndau wuov dienx taaih wuom njiec mingh ziangh hoc se hnangv haaix nor orqc. Se gorngv gorngv daaih naaiv yaac haiz ndau wuov hnangv gorngv nangc nzang nyei mienh. Mv baac zien-zien nor ndau wuov haiz wuom yiem dienx taaih naaic, mbuo yaac mv haih dangv duqv wuom, wuom ninh ndongc haaix yaac daaih. Naaiv mbuo ganh tiuv mbuo ganh nyei hnyouv. Naaiv yie tiuv yie ganh nyei hnyouv, yie gorngv, ov, za'gengh haiz ndau wuov duqv mangc buatc wuom nzueic daaih taux dienx taaih daaih camv gorx, mbuo ganh yaac mv haih lorz ndiev wuom daaih duqv, wuom daaih taux naaiv a'hneiv zipv nyungc. Liuz nor lungh i hnoi nzaaux biauv se sung mi'aqv. Hnangv nor bun mienh muoz mangc deix oc, mangc liuz nor duqv yie daux gaux weic ndau wuov maaih ziex dauh, maaih ziex dauh mbuo tov mbuo daux gaux aqv. Hnangv nor yie bun mbuo mangc deix naaiv oc, naaiv wuom yiem yie mbuo nyei dienx taaih yiem zingh maengx wuov oc. Naaiv yie mbuo nyei dienx taaih, dienx taaih yie mbuo i, taux yie mbuo daaih mangc wuom, wuom yiemx jienv. Naaiv wuom yiemx jienv, wuom se faaux zinh-mborqc gu'nguaaic maengx hnangv, haaix ndo m'nziex oc, norm baav dorngx nor taux la'nyauv mingh. Mv deix dorngx se mv haaix camv, se maaih Tin-Hungh tengx jienv oc, ndau wuov yie mbuo duqv i nyungc i hnoi nzaaux wuom-baamh-ndorngh fai ndaamv wuom-baamh-ndorngh cuotv biauv, weic zuqc mbuo buatc wuom hnoi yangh nyei naaic wuov jiex mbong nyei wuom njiec daaih. Mbuo buatc lungh horngz gorx oc, lungh horngz gorx nyutc doqc gorx mv baac wuom daaih camv daaih nor daaih, naaiv lungh mv duqv mbiungc lorqc, wuom ninh ganh ndaaih daaih, naaiv bieqc taux yie mbuo biauv, bieqc taux dienx taaih mingh, dorh deix wuom-baamh-ndorngh dapv buangv nyei biauv, haaix norm qongx dapv buangv nzengc. Ih hnoi yie mbuo lungh i hnoi ndaamv cuotv yaac nzaaux nzengc, i hnoi se nzaaux ziangx, ka'loh nzaaux ziangx, i hnoi nqa'haav aanx naaiv nzaaux ziangx. Yie mbuo gong-mienh ziepc lengh laanh mienh tengx jienv nzaaux se laengz zingh Tin-Hungh oc. Yaac laengz zingh mienh muoz tengx jienv daux gaux weic oc. Yie hiuv duqv gorngv dongh yie bungx cuotv wuov dienx taaih nyei nor Facebook wuov, yie live cuotv nyei ziangh hoc yie yangh hiuv jauv mingh bun mienh muoz Heuc jienv mienh muoz tengx daux gaux jienv, yaac deix mienh muoz tengx daux gaux laaix nor yie mbuo ga'naaiv mv haiz waaic camv, mv waaic camv, waaic deix baav hnangv. Laengz zingh oc, laengz zingh. Hnangv nor mbuo lomh nzoih daux gaux oc, daux gaux. Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv, Ziouv, yie mbuo dorh ziec Ziouv Tin-Hungh, duqv ih muonz yie mbuo duqv gapv zunv nyei naaiv fu-sux caux mienh muoz, caux mienh lunx mienh, ziex dauh lomh orn hnyouv yie mbuo, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yaac tov Ziouv daaux nqaang nzuonx orn hnyouv ninh mbuo, yaac ceix en ceix fuqv bun ninh mbuo fih hnangv nyei. Ziouv aac, yaac ih muonz nyei Ging-Sou za'gengh haiz longx haic, meih Ziouv za'gengh benx yie mbuo nyei daux gaux dorngx. Mv gorngv naaiv norm baamh gen lunc nzengc, mv baac meih Ziouv za'gengh benx Ziouv, nangh nyei Ziouv, mangc duqv buatc nyei Ziouv, deix maiv kaux duqv nyei Ziouv, dongh maiv bungx ndortv yie mbuo nyei Ziouv. Wuov dauh Ziouv aac, yie mbuo dorh ziec Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, zinh ziangx yie haiz ziex dauh ninh mbuo duqv fiev fienx daaih taux naaiv, mborqv nzaangc daaih taux naaiv, tov yie mbuo daux gaux weic maaih dauh gorngv maaih baengc hoic fai ninh mbuo hnamv daaih maaih baengc hoic, yaac tov meih Ziouv tengx. Ziouv Tin-Hungh, maaih ziex dauh buangh ziex nyungc nyei sic yie mbuo jangx mv duqv nzengc, mv baac meih Ziouv hiuv duqv nzengc. Tov meih Ziouv tengx ninh mbuo haih laangz duqv jiex mv deix qangx oc. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo duqv gorngv meih Ziouv mbenc longx nyei sic zuov jienv dongh ninh mbuo hnamv meih Ziouv wuov dauh mienh. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ih muonz yie mbuo aengx tov dingh njiec, yaac tov meih Ziouv dorh jienv yie mbuo haih fu-sux meih Ziouv horpc nyei yaac longx nyei mingh wuov douc, yaac dongh haih longc dienx taaih orn mienh nyei hnyouv fai dorh Ging-Sou mingh taux dauh dauh mienh nyei hnyouv, orn ninh mbuo nyei sienx fim, yaac tengx ninh mbuo nyei sienx fim hoz henv gan meih Ziouv camv jienv faaux, bun ninh mbuo maaih qaqv gan meih Ziouv haih laangz duqv jiex aqc nyei qangx. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo hiuv duqv gorngv naaiv baamh gen se mv zeiz njien-youh nyei baamh gen, mv zeiz njien-youh nyei dorngx. Njien-youh nyei dorngx se yiem meih tin-dorngh, dongh yie mbuo maaih norm hnoi duqv taux meih Ziouv yiem wuov. Yie mbuo dorh ziec Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo ih muonz oix bun nzaanx, yie mbuo dingh njiec, tov meih Ziouv duqv zipv njang-laangc nyungc-nyungc. Yie mbuo dorh ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc njiec mbuo naaiv. Fin-saeng maaih haaix nyungc tipv nyei fai? Maiv nyungc tipv oc, maiv nyungc tipv. Se gorngv maaih nor mbuo nyei ziangh hoc nzengc taux naaiv. Tov Ziouv ceix fuqv yietc zungv. Hnangv naaic nor mbuo bye bye oc. Bye bye oc. Taux norm leiz-baaix mbuo aengx